khoni mungke sapon nuatia tabuk ota khok 5th semester ok poribai tongo Sonamora Kabi Nazrul Mahabidyalaya College pia jeng ota khoni khoktui serai ke khnai mankha pia agi ota khoni bopha kaham kereng tongpuro samung tangai porirei toni mani pia salsa ota khoni bopha sak hambi angai himirok manja engkha pia tabuke hambai kisa misa himbi mankha haipano ota khoni bopha olophano samro tangai manane mungsak sugalaka sakara bongka hinai ota khok lokorongno sawi khanaraka agi ota khoni bopha samung tangai takok sapono porirei toni mani nukhong cholirei toni mani tabu ota khoni bopha sugya angma bai ota khok poritutnyo askrim phalai ma porika nukhong ma solireka hakeno ota khok kosta mosto ke tabu 5th semester poriwi tongo tajeng ota khoni khoktui khanai mankha sala askrim phalai tinchorok mano haipano asarok bai pusugya hanai ota khok saboni kongnok khanai khoroksa dara tukho nangjagai kharok jagai 500 taga subaka darano pelaikana hambai maya pharo je yak subamani subama bagai tomano norobo tara hake subana mo sungui tongke subai mano hanke norok ota khong bank account number screen no nugui tongkhana tomano ke pa maya nangai subana mo sungui tongke subai mano hambai